প্রেস মিডিয়া রগ্ন এবং তিনি ও জায়গা চিনি মাইলং এডিসি ভিলেজ পঞ্চমনগর থেকে যত্ন চিনিব আর সাত ফ্যামিলি 21 বুতা বুবাগ্রানি থানসা ni marip thansano hamjagui sungti brasaro thansa khlaino tongnai hine tini borok yapri ketal sepai ka buagrani sungsasani o homsang noromoi borok lama himnani hine borok no chung tini o jagao tini block president borom gnang Biresdev Burma tini district ni vice president tini Kollan Dev Burma tini YTF ni tini Bipul Dev Burma tini zonal chairman tai joto adong tongo chini youth sok togo chung borok no buagrani mumbai lamsogoi nahaka chung thansano tongnai joni naharmung obono chung tiprasa thansani hamnai sar bo bisio abong khable mailung edisi village ponchamnagar ke jotono sinu 3 nong ward oro BJP ni khas khlai tongo CPM khlainai bo tongo Congress khlainai bo tongo chung asai kha matro to kebo mane kopalo marka siljagoi asaiya chung borok tiprasa no chung abo hairong no chung besi important ya bo BJP phayo CPM phayo chung abai no besi saya chung tiprasa thansaungnani buagra chono thansangni ga o thansano hamjagoi borok phaiga abo se chung borok no buagra ni mumbai lamsugoi na hau ambai